Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái, aijja ARNTV News or torfóttu aijja ar ebbar házir óiyi, aijja 14 tarík, 6 mac 2025, aijja kessú íngilla NUG dóu ar íngilla PDF e military din bodin hámla gorédde iínor babote, ar yar babote ziín niki íngilla kessú íngilla Irane becadiyar íngilla zibá Raciar Prime Minister asé, ibá loiyóre ar íngilla mocuwara goijjé dé éçe bútore Hezbollah e dóu ar íngilla Hamase ar íngilla becadiyar Israel loiyóre íngilla hámla goré din bodin. Ar íngilla Israele pablik ókkol, manúic ókkol mari féledde iínor modé taráre hámic kom íngilla taráre saf dibolla buliyóre, íngilla taráre ettefak sáte milai dibolla buliyóre, ar íngilla becá-becí drum ókkol loiyóre, ar íngilla dhoóñr dhoóñr lañca ókkol maredde, airplane loiyóre hámla gorédde, iínore bondó goríbolla buliyóre, Iran dóu Raciaye becadiyar Amerikanoré saf dibolla buliyóre mumikká kucíc gorédde, iínor babote hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modé ziín niki íngilla NUG loiyóre, PDF loiyóre, becadiyar ziín niki Mog bagi asé, Mog bagi dóu miliyóre, ar íngilla military hámla goríbolla buli, ar íngilla tarár dormiyanor modé ar íngilla kucíc gorédde yíanoré yó zanai giyé, ar íngilla NUG hoódde añára ziín niki íngilla military hókumot tóo dibaré, íngilla decór modé íngilla hókumot goríbolla añára nodiyúm, ar ítara hodún íngilla Rohingyar kes genocide goróiya ar íngilla tará decór unnoti nosaá de yíanolla buliyóre, ar decór cánti ítara becá-becí íngilla decór modé íngilla oinno oinno íngilla hóraf ham becá-becí gorédde yíanolla buliyóre, añárar torfóttu military hókumot tóo dibaré, íngilla decór modé íngilla hókumot bointo nodiyúm buli hoiyóre, NUG dóu Mog bagittú menangaiyé ítararé dónki diyé dé yíanoré hóbor fai giyé. Ar yar baade PDF e becadiyar íngilla ziín niki íngilla NUG loi dé PDF loi itaráre hámla goríbolla buliyóre military din bodin yíano taráre din íngilla taráre húciyari diyé dé yíanoré yó zanai giyé. Military ye ar íngilla Cina dóu Racia loi bol gorónor zoriya íngilla din bodin hámla ókkol goríbolla buli military torfóttun wafes Arkanor bútore din bodin íngilla larái gorí zaibolla buliyóre mouka loiyé dé Cinar fous ókkol Bormar bútore golaiyóre dhoóñr dhoóñr bizines ókkol ham ókkol goríbolla buli Cinar torfóttun zaga ziyán niki íngilla Busidong lóti aikká foijjonto guñça Cinaré Bormaye de félaiyé dé yíanoré becá-becí ekkán assúdor mabala buli hoiyóre kessú íngilla Mog ókkole midiyar modé lekédde yíanoré yó zanai giyé. Ar íngilla Bormaye Cinaré zaga yían de félonor moksúd kiyólla buli hoilé, Cinaye íngilla Borma yían le félonor zoriya Bormar hókumotor fúañti Cinar fous ókkol ar Cina furafur sáñt asé dé yíanoré yó zanai giyé. Ar becá-becí íngilla Mog bagi hoódde ziín asé, iínoré Arkanor bútore hókumot goittó nodibó dé yían Moge hoói faillé yó, kintu Cinaye hámaha Arkan hoódde yíanoré hókumot gorí zaibou dé yíanoré tará kessú lidar ókkole sinta báfana gorédde yíanoré kessú báiyainde añárar hañsé riport goijjé. Ar yar baade ziín niki íngilla Talibanor zibá niki íngilla Prime Minister asé, ibár torfóttun becadiyar Rohingyare din bodin íngilla genocide gorédde Mog bagi ókkolor uore Bangladecóttun diyan dóriyóre Rohingyar fúañti sáñt táki Rohingyare átot loiyóre Bormaye ziín niki Rohingyare genocide goijjé, Mog bagiye genocide gorédde, yíanor modé Bangladec dháhare tái baade, Rohingyare dec, Musolman dec ói baade, aijja Bangladec óde yíane zasé Rohingyare íngilla sáñt nodiyóre Mogor fúañti sáñt dedde, yíanor modé añára tarálla buliyóre narasi zahér goijjí buli hoiyóre Talibanor Prime Minister e hoódde yíanoré yó zanai giyé. Ar íngilla Talibanor fous ókkole din bodin ziín niki íngilla ham ókkol gorér. Ar íngilla becadiya tarár torfóttun ehón Rohingyare ze genocide gorí aiyédde dahá zar, iínor uore din bodin becá-becí hóraf óibo dé yíanoré zanai giyé. Ar íngilla Talibane hoódde Taliban loiyóre ziyán niki Afganistanor Prime Minister loiyóre becadiyar íngilla Bormar modé larái goríbolla buliyóre din bodin íngilla tarár honókkan cítantu nogorédde yíanoré hámaha Rohingyar bisaroré faibolla buli Bangladecor Prime Ministeroré dawot diyé. Ar íngila ziín néki muúmikká íngila Arkanor bútore larái ókkol óibo de yíanor modé becá-becí tará hoói fare. Hoói faillé kintu ehón tará Bangladecé íngila Ruáingaré din bodin íngila larái mokabela gorédde, ar íngila ziín néki maradára gorér, íngila rifuzi banadde, yíanor modé Bangladecé nodekér néki? Eén hoiyére zasé tará dormiyanor modé mocora goijjé dé yíanoré yó zana giyé. UN Security Council yíanor nomaindar ekzone íngila Bangladecór Prime Minister loiyóre, Talibanor Prime Minister loiyóre, ar íngila tará mocora goijjé dé éçe bútore Ruáingaré zoldittú zoldi repatriation gorí faribólla, tará decór modé zai faribólla bóli wafes Arkanor bútore ziín néki Mog bagi ókkol asé, Bangladecé cóto cóco dóri gorédde, iínoré bondó gorá foribó. Ar íngila Mog bagiré Bangladecóttu wafes Arkanor bútore fargelaitó dedde ói gile Bangladecé furafuri sáat tákiyóre Bangladecór modé Mog ókkolóre wafes Arkanor bútore de feçádde yíanoré yó lotfozadde dahá zar. Ar yár babote ziín néki íngila Bandorbonor modé ziín néki Mog ókkol asé, itarár torfóttun becá diyar íngila hámla goríbolla Arkanor bútore, Arkanor manúicoré beggún farattú nelai baade ítara Arkan hoóde yíanoré Mog bagir zaga ókkol banaibólla, dec banaibólla bóliyoré muúmikká kucíc gorédde yíanoré yó zana giyé. ARSAr torfóttun aziya becá diyar íngila ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre din bodin hámla uggúa goijjé. Ar íngila Mondhúr uttore becá diyar íngila ARSAr dormiyanor modé larái zari laikké dé ARSAr torfóttu yíano zana giyé. Ar íngila din bodin ARSAr torfóttu Mog bagi loiyóre larái gorí aiyédde yíanor modé Mog bagi ókkol becá becí moredde dua gáli odde asé. Ar íngila ARSAr torfóttu tin zon foijjonto mora cóhid óiye bóli hoiyóre ARSAr membar ekzon añáráre riport goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Ar íngila muúmikká zibá néki ARAr gurúp zibá oganaizécon asé ibár torfóttun Mog bagi loiyóre hámla goijjé dé éçe bútore Mog bagittú kissú malfottor faiyé dé yíano uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Ar íngila ARAr torfóttu oganaizéconor torfóttun becá diyar Mog bagi loiyóre hámla goríbolla bóliyoré ARAr fuain zedún asé iín beggúnoré théning loiyóre Arkanor bútore wafes foóñsaibolla bóliyoré ARAr komándare becá becí fuain iínoré théning gorái baade Mog bagi loi hámla goríbolla bóliyoré íngila becá becí ARAr komándharor torfóttun kucíc gorédde yíanoré yó zana giyé. Ar íngila Arkanor bútore zibá añára Ruáingar bútottu hátiyar dóijje dé sairgúa fañssúa oganaizécon gurúp iíne íngila ettefakor sáte Mog bagi loiyóre Arkanor bútore góliyoré zodi Mog bagi loi din bodin íngila larái gorí aiyédde ói tákile Ruáingar hók Ruáingaye faibo dé yíano kissú koume báiyainde acá gorédde añára Ruáinga koumor oganaizéconor tarár uzu sai táikke dé yíano kissú Ruáingaye añárár hañsé sual gorí aiyédde yíanoré yó din bodin dahá zar. Yár baade ziín néki Ruáingar bútottu hátiyar dóijje dé faáthi oganaizécon asé, itará beggúnoré milai dibolla bóliyoré kucíc gorédde yíanoré yó zana giyé. Ar íngila becá becí ziín néki ARAr torfóttun aijja ziín néki uggúa hámla goijjé dé éçe bútore Mog bagi sair zonoré mari félaiyé dé, dui zon dóri loi ainné dé bóli hoiyóre ARAr ekzone, nomaindar ekzone hotá hoibar ezazot asé dé uggúa báiye añárár hañsé riport goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Ar íngila zibá néki íngila Bangladecór Prime Minister Tarek Zia loiyóre, íngila Prime Minister Doctor Yunus loiyóre diskas goijjé, mocora goijjé dé éçe bútore Ruáingar malumatoré tulí dóribolla bóliyoré. Ar íngila Tarek Zia zibá asé ibár torfóttun Prime Minister Doctor Yunusoré ar íngila icára goijjé dé zibá néki Mog zibá asé ibáre Bangladecór modé íngila dhimokiresi hísafe taráre goittó nodibólla bóli tarár torfóttun kucíc gorédde yíanoré yó zana giyé. Ar íngila BNPr torfóttu Mogoré ziín néki neseliti faiyé dé Mog ókkol asé, iínoré tará íngila susaid goríbolla bóliyoré tará decór modé unnoti íngila fózzatoré goríbolla muúmikká théning gorá ar íngila decór modé fózza tulíbolla Mog ókkole hámla gorí aiyé dé éçe. Ar iíno lotfazadde yíano zana giyé. Ar íngila becá becí tará dormiyanor modé zibá néki Prime Minister Doctor Yunus asé, ibá bútholla bóliyoré íngila ziín néki tará bút zibá goríbo íbar modé. Ar íngila Dhisembor aite aite íngila íbaré búthor modé íngila híssa loibolla bóliyoré toiyari lor hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar becá becí zibá néki ar íngila zibá Kanadar zibá Prime Minister asé, ibár torfóttun íngila zibá Saudi Arobor Prime Minister Badcá Salman bin Abdul Aziz ibár loiyóre Ruáingar babote mosálaré hál goríbolla bóli, Ruáingaré modot goríbolla bóliyoré. Ar íngila ziín néki Ruáinga Bangladecór modé asé dé ítararé hon bafe ziín néki tará muckil hálotor modé asé dé taráre gór duar dibolla bóliyoré Saudi Arob edde Kanada loiyóre miliyóre Bangladecót ziín néki manúic ókkol hána fina loi, dabai ocúd loi, ar ítara duk toflik fadde iínoré zoldittú zoldi íngila taráre modot goríbolla bóliyoré Bangladecór Prime Minister loiyóre dol óiyoré hotábattára hoiyé dé iíno kessú modot gorí zaibou bóli itaráre ar wadanamakkán diyé dé yó asé. Ar íngila Saudi Arobor modé becadi ar íngila kessú Ruáingar gór ókkol báñgi félaidde, yiánor modé Ruáinga zedún asé, itará becá-becí ferecani zahér goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Ar Saudi Arobor modé ziín néki íngila baccáye zibá néki ham ókkol muúmikká íngila Cinat ziín néki ham ókkol goríbolla toiyari loiyé. Cina loiyóre dó, Cinar Prime Minister loiyóre, Saudi Arobor baccá loiyóre muúmikká tará decór modé sífuare ham ókkol dhoilla bodhoilla ham ókkol goríbolla bóliyoré. Ar íngila tará dormiyanor modé becá-becí íngila zibá Cinar Prime Minister asé, ibá Saudi Arobor modé sófor goríbo dé eçé. Ar ziín néki Ruáingar babote hotábattára tulíbo dé yiáno kessú tarár midiyar modé leikké dé, tarár Twitter account or modé leikké dé yiáno.